Bright Girl by Cornelia Funk, illustrated by Kirsten Meyer. La chica pirata de Cornelia Funk, ilustrado por Kirsten Meyer. Captain Firebeard was the terror of the high seas. His ship, the horrible Haddock, sailed faster than the wind over the waves. Whenever the horrible Haddock appeared on the horizon, the knees of honest seafaring folk would shake like jelly. El capitán Barba de Fuego era el terror de alta mar. Su barco, el horrible Haddock, navegaba más rápido que el viento sobre las olas. Cada vez que el horrible Haddock aparecía en el horizonte, las rodillas de los marineros honestos temblaban como gelatina. Captain Firebeard had a fearsome crew. His helmsman was Morgan O'Many. His cook was Cutlass Tom, not forgetting Bill the Bald, Willie Woodenhand, Crooked Carl, and 20 more terrible pirates just like them. When Firebeard's crew boarded the ship, nothing was safe. They stole the silver spoon and the captain's uniform. They stole the ship's figurehead, the pots and the pans, and hammocks and the sails. And of course, they stole all the casks of rum. El capitán Barba de Fuego tenía una tripulación temible. Su timonel era Morgan el Malo. Su cocinero era Tom el Sable, sin olvidar a Bill el Calvo, Willy Mano de Madera, Carl el Retorcido y otros 20 terribles piratas como ellos. Cuando la tripulación de Barba de Fuego abordaba un barco, nada estaba a salvo. Robaban las cucharas de plata y el uniforme del capitán. Robaban el mascarón de proa, las ollas y sartenes, las hamacas y las velas. Y por supuesto, robaban todas las barricas de ron. But one day, Firebeard robbed the ship that he should have left well alone. On board was a little girl called Molly. Molly was off on holiday to see her granny. Pero un día, Barba de Fuego robó un barco que debería haber dejado en paz. A bordo había una niña llamada Molly. Molly estaba de vacaciones para ver a su abuela. The pirates left on board with an ear-splitting roar. Molly tried hiding among the ropes, but Morgan O'Many soon fished her out. "What shall we do with her?" he smirked. "Take her with us, you fool," bellowed Firebeard. "Her parents will pay a handsome ransom for such a little treasure, and if not, they will feed her to the sharks." "You'll be sorry for this," cried Molly. But Morgan O'Many rolled her up like a herring and tossed her on board the horrible Haddock. Los piratas subieron a bordo con un rugido ensordecedor. Molly intentó esconderse entre las cuerdas, pero Morgan el Malo pronto la sacó. «¿Qué vamos a hacer con ella?», dijo sonriendo. «Llevarla con nosotros, idiota», bramó Barba de Fuego. «Sus padres pagarán un buen rescate por este pequeño tesoro. Y si no, se la daremos de comer a los tiburones». «Te arrepentirás de esto», gritó Molly. Pero Morgan el Malo la enrolló como un arenque y la arrojó a bordo del horrible Haddock. When the sun had gone down, Bill the Bald dragged Molly to see the captain. "Right,
Tell me your parents' names and address, or else, growled Captain Fabian. Cuando el sol se puso, Bill el Calvo arrastró a Molly a ver al capitán. Bien, dime los nombres y la dirección de tus padres, o si no, gruñó el capitán Barba de Fuego. Will not, Molly growled back. If I told you my mother's name, you'd be so scared you'd cry like a baby. At this, all the pirates howled with laughter. No, contestó Molly con genio. Si te dijera el nombre de mi madre, te asustarías tanto que llorarías como un bebé. Ante esto, todos los piratas se partieron de risa. So Molly was put to work. She peeled potatoes and cleaned boots. She polished cutlasses, patched sails, and scrubbed the deck. Soon, every bone in her body ached. Así que pusieron a Molly a trabajar. Peló patatas y limpió botas, sacó brillo a los sables, remendó velas y fregó la cubierta. Pronto le dolieron todos los huesos del cuerpo. 3 times a day, Firebeard asked her, name and address. But Molly just smiled. Feed her to the sharks, roared Willie, Wooden Hand. But Firebeard ground his teeth and said, she'll talk before long. 3 veces al día, Barba de Fuego le preguntaba nombre y dirección, pero Molly solo sonreía. Échala a los tiburones, rugía Willy Mano de Madera, pero Barba de Fuego rechinaba los dientes y decía, pronto hablará. Every night the pirates had a party. They drank rum, staggered across the deck, danced on the ship's rigging, and bawled out the rudest songs. But Molly had a plan. While the pirates were chorusing, she wrote secret messages and popped them into empty bottles. When the pirates were safely snoring in their bunks, she tossed them into the sea. Molly did this every night. Todas las noches los piratas tenían una fiesta. Bebían ron, se tambaleaban por la cubierta, bailaban sobre los aparejos del barco y gritaban las canciones más groseras. Pero Molly tenía un plan. Mientras los piratas estaban de juerga, ella escribía mensajes secretos y los metía en botellas vacías. Cuando los piratas por fin roncaban en sus literas, las arrojaba al mar. Molly hizo esto todas las noches. One night, the pirates partied until dawn, but this time they fell asleep on the deck. Una noche, los piratas estuvieron de fiesta hasta el amanecer, pero esta vez se quedaron dormidos en la cubierta. Molly tiptoed over the tangle of arms and legs and threw her bottle over the ship's rail. Splish, splash, it landed in the deep wide sea. Molly pasó de puntillas sobre la maraña de brazos y piernas y arrojó su botella por la borda del barco. Plis, plas, se hundió en el profundo y ancho mar. Hey, what was that? Yelled Morgan O'Many. The pirates tickered over the rail. It's a message from your bottle, they all cried. Bring it to me, shouted Captain Fabian. Now!
the pirates dived to the bottom of the sea. They searched and searched, but Molly's message had moved away. Soaking wet, they crawled back to deck, cursing. ¿Qué era eso?, gritó Morgan el malo. Los piratas se acercaron tambaleándose a la barandilla. «Es un mensaje en una botella», gritaron todos. «Traédmela», gritó el capitán Barba de Fuego. «¡Ahora!». Los piratas se sumergieron hasta el fondo del mar. Buscaron y buscaron, pero el mensaje de Molly se había esfumado. Empapados, volvieron arrastrándose a la cubierta, maldiciendo. «Tell me what you wrote», demanded Captain Farber, but Molly just kicked at his wooden leg. Farber went as red as a lobster. «Now it's time to feed her to the sharks», he roared. But a cry from above stopped him. Pirates!" shouted Champion Ted from the crow's nest. «Nonsense!» scoffed Farber. «We are the only pirates around here». «Dime lo que escribiste», exigió el capitán Barba de Fuego, pero Molly solo le dio una patada a su pata de madera. Barba de Fuego se puso tan rojo como una langosta. «Ahora es hora de dársela de comer a los tiburones», rugió. Pero un grito desde arriba lo detuvo. «¡Piratas!», gritó Ted 10 Pintas desde la cofa del cuervo. «¡Qué disparate!», se burló Barba de Fuego. «Somos los únicos piratas por aquí». But he was wrong. The ship with red sails was speeding towards them. A giant black flag with a skull and crossbones fluttered from its mast. Pero estaba equivocado. Un barco con velas rojas se dirigía hacia ellos. Una bandera negra gigante con una calavera y huesos en cruz ondeaban en su mástil. «Who in the name of Neptune Beer is that?», stuttered Farber. «That's my mom», grinned Molly. «It's Barbarous Bertha herself», wailed the crew of the horrible haddock. Farber winked as white as a sheet, and his pirates rolled their eyes in fear. This time it was their knees that were shaking, and Bildebald's false teeth almost flew out of his mouth. «En nombre de la barba de Neptuno, ¿quién es ese?», tartamudeó Barba de Fuego. «Esa es mi mamá», dijo Molly sonriendo. «Es la mismísima Berta la Bárbara», se lamentaba la tripulación del Horrible Haddock. Barba de Fuego se puso tan blanco como una sábana y a sus piratas, asustados, se les pusieron los ojos en blanco. Esta vez eran sus rodillas las que temblaban. Y la dentadura postiza de Bill el Calvo casi se le cae de la boca. The ship with the red sails drew closer and closer. Barbarous Bertha stood at the prow, swinging her cutlass. «Wait until she sees my hands», said Molly. They were red and raw from peeling potatoes. «That will make my mom maddest of all». Firebeard and his pirates groaned with terror. El barco de velas rojas se acercaba cada vez más y más. Berta, la bárbara, estaba de pie en la proa, blandiendo su sable. «Verás cuando ella vea mis manos», dijo Molly. «Están rojas y estropeadas de pelar patatas. Eso hará que mi mamá se enfade muchísimo». Barba de Fuego y sus piratas gimieron de terror. Soon
Barbarous Berta was alongside the horrible haddock. Her ferocious crew swung themselves over the rail with a terrible roar. "We are here at last, my pirate girl," cried Barbarous Berta, throwing Molly up high into the air. "We got your message. Your granny was beginning to wonder where you were. Now, how nasty can we be to those piratic nincompoops?" "Well," said Molly, "that's easy." Pronto, Berta la bárbara estuvo junto al horrible haddock. Su feroz tripulación asaltó por encima de la barandilla con un rugido terrible. «Por fin llegamos, mi chica pirata», gritó Berta la bárbara, lanzando a Molly por los aires. «Recibimos tu mensaje. Tu abuela estaba empezando a preguntarse dónde estabas. Bien, ¿qué debemos hacer con esos piratas idiotas?» «Bueno», dijo Molly, «eso es fácil». From that day, Captain Farbier and his pirate crew had no time to think about raiding ships. Willie Udenham scrubbed the deck. Morgan Manny and Cutlass Tom peeled vegetables from morning until night. Captain Farbier polished Barbarous Berta's boots 14 times a week, and Molly was finally able to visit her granny. A partir de ese día, el capitán Barba de Fuego y su tripulación pirata no tuvieron tiempo de pensar en asaltar barcos. Willy Mano de Madera fregaba la cubierta. Morgan el Malo y Tom el Sable pelaron verduras desde la mañana hasta la noche. El capitán Barba de Fuego limpiaba las botas de Berta la Bárbara 14 veces a la semana. Y Molly finalmente pudo visitar a su abuela.